wairewai engineer wairewai samung tangnai rok low quality clay samung tangmani Kwdwkma abaijago o Kwdwkma abaijakmani yagulo baksaba sawo ereng kok siljawo baksaba tatal hne Phiyaba tabo rubber board committee ni fashion low quality third class quality clay samung Tangjakmani nugui mani laikha mokolbai thang tribal welfare department ni fashion te kabang rang morok ni smoke house namna bagai budget tikhlaijaka budget tikhlaima yagulo sabo namjaka Phiyaba baksa thayo samung pailiya baksa thayo ba samung paiphono low quality khlai snamjaka o kokshil jamungrokno khwlaimani yagulo tini October talni 30 salmari farsalo rubber board committee ni faisingti visit khlaina bagai lamrlaikha rubber board committee ni khorok jisa Adongrog Phiyaba Dokchora Anandnagar ADC area was namjak smoke house berainaikha abuniyagulo khomulung killa belbari mandai khoboi patni hejamarawo smoke house namjak rokno thangai visit khaimungni bisingte nugui laikha baksa ba samung paijak baksa ba low quality khlai snamjak bolong khai tongkha thangnai korei naifini korei siring sorok ongjak athayo hognai korei kebo bolong hakchal nisimi nai naikhe kirima singjangja obahaino nugui laikha rubber board committee ni khorok jisa Adongrog osalo rubber board committee ni angai Tangjakya chairman MLA promotriya Manjakya rubber board committee ni Adong MLA Ranjit Deborma MLA Rampodo Jamatia MLA Nondita Debormariyang MLA Biswajit Koloi Adong Sudip Sarkar Khoboi Kubuni juda official staff ro tei tongo tribal welfare department ni joto office staff ro Kwdwkma tumani baskango phai rubber board committee ni chairman MLA promotriang saka shikango borok juda kokshil jamung khwlaimani tribal welfare department ni faisingte smoke house snamnani bagai 75 lakh ni khlai snamjago baksa thairogoba samung paikha baksa thairogoba samung pailiya abo karibo low quality khlai snamjakha oborokno khwlaimani yagulo tini fasalo borok visit khaina bagai thang sogui laikha borok tini visit khlainani bagai nokni simi lamriwei kaisni thayo visit khlaika smoke house rokno nailaikha tei borok mokolbai thang kubuino nukha je koksil jamung khwlaimani abo kubuino soi low quality khlaino snamjak low quality clay snamjak nugui logi chief engineer samung khainai agency no ringma bo phailiya borok abono toye borok taisa phaini salo kok chaplaini hini saka abokari kaisa samung phano complete nu phailiya borok je samung Tangjakmani abo bo low quality third class quality clay snamjaka hani saka rubber board committee ni chairman MLA promotriya botai bosaka khna sabut gumuti rogobo borok visit khlainai bo Kwdwkma tumani baskango phai kok satani tei bosaka je thayo borok tini visit khlaika jotono same condition same no low quality khlai snamja fainai salo tai bokubuni thai rogo smoke house snamjagai tongmani rokno thangai visit khlainani kok saka rubber board committee ni chairman MLA promotriya Phiyaba tabo kotor sungmung achai tongkha achak gobang rang maribai o smoke house snamnani bagai budget tikhlaijak hingke o rangrok biango boro subaijaka smoke house snamnani bagai tribal welfare department khongsa smoke house snamnani bagai 75 lakh rang riwi tongo hingke a rang biango abono tabuk sungmung kotor assembly committee ST committee to the sarati purawo ST ni the boys hostel girls hostel surkhaya protect the development work the tribal welfare ni the development work bro jagaung tong ba bro jagaung ya abo to itum visit khayo specially tini chum visit khaimang kha ekta no karon je tribal welfare ni hoite smoke house ni we 75 lakh kaisa smoke house abo tum khobor man kha je sara tripura je jaga smoke house ho abo mane ek ke pailiya second ke abo ni je low quality ni je samu khaimani abo no chum khobor man pore chum visit khaikha actually je visit khaimani abo ঠিক ন যে সামুবো ঠিকভাবে উলিয়া তিনি চং এডিসিনি চিফ ইঞ্জিনিয়ার বা যে সামু খাইনে এজেন্সি ন রিংজাক কিন্তু বড়কে ফাইলিয়া তো নেক্সট মিটিং আবু অ্যারেঞ্জ খাইনে কিন্তু তিনি যে যত বেড়াই মানে একটা সামু কমপ্লিট হইয়া সেকেন্ডলি যে সামু তার মানে একদম লো কোয়ালিটি থার্ড ক্লাস কোয়ালিটি বো ডিস্ট্রিক্ট নি আন্ডার তিনি ভিজিট খাইছে তো তিনি ওয়েস্ট ডিস্ট্রিক্ট খাইখা সিপাইজলা খানা চং আয়াং
साउथ এবং গুমটি ডিস্ট্রিক্টও চং ভিজিট কয়টা জায়গা রক নাইজাখা তিনি চং প্রায় 7টা মতো নাইখা একই কন্ডিশন আর সবচেয়ে ল গ্রেড নিখে তিনি আম তাবো যে চং যে বাচ্চা যে নাই মানে স্যার লগে সব নরংলি থানি তিনি আর 11 জন কমিটিও আইনি আর তো তিনি আতা রঞ্জিত বর্মা তিনি বিশ্বজিৎ কলি দङ তিনি প্রেমাশা রঞ্জিত অনারেবল MLA दङ তিনি মন্দিতা दङ তিনি সুদীপ সরকার दङ তিনি অফিসিয়াল স্টাফ दङ তিনি রাবার বোর্ডनि एक्सपार्ट अमनो नायनाय बरोबर Swrangchati mari kicing khapani khachuk sung chengi tongo terni mol norok jo tenono koinai o terni molo khasrangi tongnani bagai o molo khapang srangi kharum Amchaio tei kurungdi hukumu pandawo kurungnani bagai norok jo tenono koinai khorang musical band bai kurungdi taklai ning o bisiwo belai khnatok resap mung tei musamung bai subjak norok jo tenono hambai Kokra nini khenai kokra nini khenai koirom chosma thu tere khenai koirom chosma thu tere yalti mechang sukha nai thok sukha hambai jotono kulumka taklai o bisiwo ama osamotai hai ka lokhi puja hai ka kali puja wo ebo jodi singno program nang tok hakai senior khorang musical band by krindi jotono na hambai kulumka Hello everyone, ang Onami Kariyang. Mula chungbay krong lai sukhe biskang ni Durga Puja, Kali Puja, Trepo Tringo, khorang musical bodro band rong krong lai mayo khaksang ha. Oh no Tangjakmani bekereng bising reke we rangsang ni takuk tei buhuk song taklai osamutai hojagiri tai Dipaboli o Seng salbrum nong nukhungni tui samung pailaya waisu tongthona bonango norok waisu srapsani bagai tongthona musungkhangke khorang musical band bai gadaldi hingke norok bai seng malai mannai belai kana hambai Khwlaikha boskango kathar osari matai phaitowo amani bagai norok sini orchestra rok naijani musungkha hingklai sini arok kathal rosamlai korong mosanai korong tamlai korong phaitowo sini Swrangchati osani matai haina tei sini cultural sini music khorang musical band kaham katal naija musungkha kai norok festival tiring osani matai nini Swrangchati ni Lokhi Puja joto jagon norok naimanai kaham rosamlai korong phaidi joto makurung sakurung nainai okra chakra cherekhanai joto naimanai phaidi tangsa norok rosam khlaibasenai nangkha nonole belai langsukha nono malai khapang Swrangkha hey nangkha nonole belai langsukha nono malai khapang Swrangkha mokoli naithok bakhani tongthok nangmai malai khe asus tongthok kisi kono phaidi galao sakur hoi thangphano bakhale hoya khanai phuri thangphano hamjangma paya khanai phuri thangphano hamjangma paya Swrangchati Lokhi haino nungma bo paya khorang Hi, hello. Jeng khorang musical band jeng phainai buskangni terobo noroni bagi jeng reading laijak hanthon laijak khaklayo norok bai dakno malaya nei jini screeno norok nugi manana number rok arrogo poktuk bai gerungni jeng bai malanya ni bagi sai thangnai bisini haino jeng daklaibo noroni bagi kaham resapnai rok no tv phaijak Mosanani tongthoknani norok baksa gedalnani norok baksa halok manjunani bagi jeng taklaibo hamthanlaijak hambai hai dong bai ang non takhok mani debrma joton ani khulnya faro tabuk to special Diwali festival buskango phaitonga abagi norok jotonona happy Diwali advance ya faro gabai rok norok ano yarung musical band am nugui tongo tang aro rochabui tongo tai taklaibo rochabnai abono karibo ang taklai tekes band wang rochabnai abongkha khorang musical band taklai Diwali bo norma tongthona bagai norai baksa tongthona bagai phaitongo nongni Amchaio kamirogo hengkai bairok
আসুন आं साना थाङो ताकलाय दिवाली स्पेशल आं यारों ते खरां और दुइटा बैंड बायना आं ताकलाय रोजाबनाय